Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Eci Agnes Claudia, NIM 21099, selaku mahasiswa profesi angkatan 28 Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Ini di video saya akan memperlihatkan bagaimana cara batuk efektif yang baik dan benar. Kali ini saya akan memperlihatkan alat dan bahan yang digunakan. Adapun alat dan bahan yang digunakan yaitu masker, tisu, handscoon, wadah seputum yang berisi air yang sudah diberikan desinfektan. Setelah melakukan persiapan dan bahan, yaitu yang selanjutnya yaitu tata cara batuk efektif yang benar. Setelah pasien nanti juga memakai masker, hal utama yang dilakukan yaitu menggunakan handscoon. Setelah memakai handscoon, selanjutnya yaitu memposisikan klien dan kita sebagai perawatnya juga dengan posisi yang nyaman. Apabila dibutuhkan menggunakan bantalan atau bantalan berupa bantal kecil juga tidak apa-apa untuk menopang tubuh klien. Nah, selanjutnya yaitu memperdekatkan wadahnya tadi. Selanjutnya yaitu melakukan ambil nafas terlebih dahulu dan membuka masker. Menarik nafas melalui hidung dan dikeluarkan melalui mulut selama 2 kali. Setelah itu dilakukan yaitu mengambil nafas lagi, lalu batuk selama 2-3 kali. Batuk dilakukan dengan cara menekan perut terlebih dahulu, disilangkan seperti ini, dicondongkan ke depan, badan dicondongkan ke depan, lalu batuk 2-3 kali. Setelah batuk selama 2-3 kali, selanjutnya yaitu istirahat dan melakukan prosedur ulang selama 1-2 kali sampai mukus atau seputumnya itu sudah keluar semua di dalam wadah ini. Setelah prosedur dan tata cara batuk efektif sudah dilakukan, yaitu selanjutnya yaitu meletakkan kembali alat dan bahan dan merapikannya. Selanjutnya yaitu melakukan reinforcement bersama pasien dan memberikan feedback yang positif kepada pasien yang telah mengikuti prosedur batuk efektif dengan baik dan benar. Baik, demikianlah video yang saya tampilkan terkait dengan batuk efektif. Apabila ada salah kata maupun perbuatan selama video saya berlangsung, mohon maaf. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.